Prepara lo que quieras cuando quieras. La licuadora FTX de 1200 watts es pura potencia con su jarra de vidrio de 1.8 litros. Sus programas automáticos para smoothies, triturar hielo y autolimpieza hacen todo el trabajo por vos. Sus 4 cuchillas de acero inoxidable no perdonan ni los ingredientes más duros. Robusta, elegante y fácil de usar. Conseguí el motor de tus recetas en FTX.